Tū ana rā ki te taumata o Ngōngōtahā. Ka titiro whakararo ki te Rotorua nui a Kahu, ki te moana i hāroa nei e Īhenga. Ka tūngou ki te motu tapu a Tinirau, te nōhanga o te iwi o Hakaraia, o Ngāti Whakaue. Yeah, when I'm trekking up uh, our maunga Ngongotaha, gives you the sense of, you know, this is where I'm from. This means a lot to me to be able to represent this whenua, Te Arawa, Aotearoa on the world stage. When I go home, I go back to my dad's gym, to HT. I'll get a, get a training session in or two. So we had this big shed next to next to Boys High, a bit of an infamous shed, our old HT shed. Started off, it was just my dad in there carving. It was this carving workshop. We hung up a punching bag that we had at home in the garage. So that's how we started, bro. One, one dusty ass carpet, one punching bag. Yeah, we were just a bunch, just a bunch of horis training in a big shed, and that's where the name come from, Hori Tai. Um, yeah, it was mean. Ko Te Paki o te Rangi Jack Wilson ahau, nō konei, nō Rotorua, ā, nō te whārua o Ruātoki hoki, ā, ko au rā te, te pāpā Hakarae. Ā, te whakatipuranga o te poira, mai, mai tana whānautanga mai, ā, kua whānau mai ia ki roto i te ao ā, mekemeke, ā, mutai, ā, me te ao karate, ā, me te ao o te mau rākau. Nā reira, mai tana nohinohitanga tae noa ki tēnei rā, ā, i tipu tahi ia ki roto i aua ao. Yeah, my dad's a he's an interesting character, you know, he's a he's a hard man but loving man at the same time, you know. He's uh was my first real role model, you know. E kōhuki ana ngā whakaaro, he pakiaka rānei o te iwi Māori ki ngā mahi mamau. Te kōrero tūtahi ka uru atu ki ōku whakaaro, wā tāua tīpuna Tamatekapua Rueao i whawhai rāua, i mamau rāua. Nā reira ka kī, āe, e mamau ana, e rongomau ana tā tātou tīpuna a te Māori, mai Hawaiki tae noa ki konei. Ki a Waiara kia whakatairangatia te kauae, taku tupuna, tama te kapua e tū nei. Mehemea kei te, kei te hāngai tātou ki te BJJ. Ki roto i te reo Māori ko te rongomamau, ko te whātoto, ko te nonoke, ērā, ērā kupu katoa. Engari, ā, he, he tikanga, he taonga nō tātou. He, he, he kupu anō, he, he nekeneke, he mau hou, engari kei, kei roto i te, i te ngākau o te Māori tērā āhuatanga. Nā, kei roto i te toto. Nā reira, wā tātou mokopuna tamariki, kei te kōrero o Pirangi au te haere ki, ki ngā whakataetae o te ao. Kei te tīmata ngā tūmanako, ngā wawata ki te tipu. Nā reira, koira tētahi painga o tēnei tūmomo mahi, koira te whakatūtukitanga, te whakatinanatanga o te rangatiratanga. Engari te mea hei whakakikī i tōku manawa, ko tētahi āhuatanga pūmanawa ōna ka tāia te mahi. Koira te mea hei whakamīharo ki a au. Ahakoa te aha, mehemea ka piki, mehemea ka hinga, hei aha, ko te, ko te tino pūtake o tēnei oranga me whai i tō hiahia.